Chinlung Today a zohtu le a ngaitu nan zaten nan kut zatial kan lo kai. Kan channel subscribe rih lo nan um asile subscribe in rak tuahsak dingin le a kiang ih khawnglawng notification in rak hmetsak ding khalin kan lo sawm. Tuizing July ni 22 ni zinglam thuthang thannak kan nei ding. A hmaisabik ah Kali ihsin Falam tlung duhtu mipi 50 cu July thla ni 31 ni ah Falam khua ih an kuatsal ding thu thannak kan nei ding. FCMF le Falam hrambun CSO pawl ih komkhawm tawlrelnak thawn Kalemyo ihsin Falam khua ih a tlungsal duhtu mipi pawl cu July thla ni 31 ni ah an kuatsal ding thu ca an suah a si. Hi program ah mipum an bikhiah ruangah minung 50 tleng minibus pakhat le thilri phur dingin kehra nei mawtaw tum pakhat an tawlrel. Falam khuapi ih a tlungsal duhtu pawl, kum upa pawl le harhdamnak lam ṭha lo pawl cu co-u pek an si ding ih cazin petu minung 50 an kim le cazin an phit ding a si. Hmin cazin cu July thla ni 27 le ni 28 ni zinglam nazi 9 in zanlam nazi 3 tiang Kalemyo ih Central Chin Pawlpi zungah cazin pek a theih. Thilri pawl cu July thla ni 30 ni zinglam nazi 10 in zanlam nazi 5 tiang a hlan khan in ap ding a si ih pok ding ni ah thilri pawl kan phursak bet lo ding a si, tiin theihternak an nei. Khualtlawng mi pakhat hrang an bikhiahmi bek pathum tiang lawng kensian a si ding ih thilri pawl a hlo a si lo le thleng awk pang a si le a tawlreltu pawl in ṭuanvo kan la lo ding a si, tiin theihternak an nei. Cuih hleiah thil zuar ding tumta in thilri pawl le pawlsumnak lam hnaṭuan hrangih hmanmi thilri pawl cu himi program ah phurh an siang lo thu, Falam khuasung ah zuar ding tumtahnak neimi zu pawl khal atu feh dingmi mawtaw pawl in phurh an siang lo, tiin theihternak an nei cia a si. FCMF le CSO ih casuahnak ah Ṭio lam ih mipi pawl khal July thla ni 24 ni ah siseh, Hakha khua lam in mipi ṭhenkhat khal July thla ni 23 ni a si lo le July ni 30 ni ah Falam khuapi ah kirsal thei dingin an tawlrel a si thu theih a si. A pahnihnak ah Falam le Tonzang peng cu poipeng dinhmun ih an thanmi cazin ihsin an hlonsal thu, Chin ramkulh Falam khua le Tonzang peng cu poipeng dinhmun an thanmi cazin ihsin an hlonsal thu July thla ni 21 ni an tuahmi ramdinkhawm tlangsuak thurelkhawmnak thuṭhencatnak vekin theih a si. Cumi peng pawl cu remdaihnak hmun ah a kel dinhmun in an um zo a si ruangah atu vekin poipeng dinhmun cazin ihsin an hlonsalnak a si. Mizan ih an tuahmi a voi thumnak ramdinkhawm tlangsuak a kel thurelkhawmnak ni ah dan vekin a hngetmi poipeng dinhmun thupek nambar 1 rinphei 2026 ih tetdan cu tuihnu ni 90 tiang ṭhan dingin an nemhnget a si. A voi hnihnak a kel thurelkhawmnak ni ah cumi thupek nambar 1 rinphei 2026 cu a ṭulmi caan sung tiang nemhnget ding a si ih a liamcia July thla ni 14 ni an tuahmi tlangsuak thurelkhawmnak ah dan lam thawn pehparmi Wanzi Zung, Wanzi Sang le Shini Chuk Sang Doctor Ṭhing Lin U in a su an ṭinmi a si. Cu hnuah tlangsuak palai panga ih lungkimnak thawn an rel ṭheh hnuah lungkim lotu um loin tlangsuak in an nemhngetmi a si. Ramdinkhawm tlangsuak upa U Aung Lin Dui khal in cuih thupekmi cu ni 90 tiang a nung a si, tiin a than. A hlan thupek ah ramṭhen hmunpi le ramkulh pakua sungih peng 60 cu poipeng dinhmun in an than zo ih atu ahcun an remdaih zo ruangah Falam le Tonzang peng cu cumi cazin ihsin an hlonsalmi a si. CJP mipi cangvaihnak dinhmun a sosang ruangah India ih a thlengmi Myanmar raltlan pawl lengvah suahnak ah ralrin a ṭul zet thu thannak kan nei ding. India ram ah Cockroach Janta Party, CJP, hohami mipi cangvaihnak cu July thla sungah a sosang vivo ih New Delhi khua ih hmun ṭhenkhat ah duhphorhnak pawl an tuah rero ruangah India ram ih a umtu Myanmar raltlan pawl dinhmun in miburpi pawl le duhphorhnak hmun pawl hrial dingin a ṭul thu theih a si. Burmese community ih ṭuanvo neitu pakhat cun atu ah CJP mipi cangvaihnak pawl hi Central Delhi ih Parliament, India Gate, Connaught Place le Jantar Mantar kiangkap pawl ah a hleice in a cang rero ih cumi hmun pawl ah security an khauh zet, lamzin kham in le Delhi Metro pura ṭhenkhat khal a langten an khar tiin theih a si. Curuangah kannih India ram ih a umtu a hleice in Myanmar raltlan pawl le Myanmar mipi pawl dinhmun in cutawk hmun pawl cu feh lo dingin A ṭul asile security dinhmun le hmunram thuneitu pawl ih casuahmi pawl a hlankhan in zoh in ralring tein vaksuak ṭul tiin a sim. Cumi CJP cangvaihnak cu 2026 May thla sungah mino pawl in cahmai pawl ah an rak thok ih, mino pawl in cahmai parah rak thokmi cangvaihnak pakhat a si ih, miphunpi dinhmun lutsiannak camibuai pawl ah a hlankhan mi khun theihcianak, fimthiamnak lam par ih an duh lomi pawl le mino hnaṭuan covo harsat vivonak parah hrambun in lamzin par mipi cangvaihnak in an thleng ruangah a si tiin tualsung thuthang tarlangnak pawl vekin theih a si. Cuih cangvaihnak hohatu Abhijit Dipke le amah lungkimpitu pawl in ramdinkhawm fimthiamnak tlangbawi Dharmendra Pradhan sinak ihsin suak dingin le camibuai ih mi khun pauhmi pawl khal, exam theih ciami pawl khal nasa tein phorhsuak sal in le fimthiamnak dan remthleng dingin mino pawl hrangih hnaṭuan covo pawl tuahsak dingin an dil a si. Cuih hleiah cangvaitu Sonam Wangchuk khal in an cangvaihnak a lungkim thu a sim ih rawl loin duhphorhnak an tuahnak in an cangvaihnak cu ram pumpi in an thei vivo a si. July thla ni 20 ni ah New Delhi khua ih Parliament kiang feh dingin an zuamnak ah duhphorhnak tuahtu pawl le palik pawl an buai ih security pawl in lamzin kham in le miburpi pawl an ṭhen tiin India media pawl ah an tarlang a si. Atu dinhmun ah duhphorhnak tuahtu pawl cu Central Delhi ih Parliament kiang India Gate, Connaught Place le Jantar Mantar kiangkap pawl ah a hleice in duhphorhnak an tuah ih cutawk hmun pawl cu security nasa zetin an kil a si. Lamzin khamnak le Delhi Metro bura ṭhenkhat khal a langte ih an kharmi khal a um. Hi dinhmun ruangah India ram ih a ummi Myanmar raltlan pawl le Myanmar mipi pawl dinhmun in duhphorhnak an tuahnak hmun pawl le miburpi umnak pawl cu feh loin hrial ding a si. Central Delhi lam khal feh a ṭul asile humhimnak lam dinhmun ṭha tein check fel hnu lawngah feh a ṭul tiin theih a si. Cuih hleiah UNHCR card long term visa kan neih asile a dang ṭayo in document pawl khal ṭha tein keng in kan feh duhnak hmun cu mai innsang lam asilole mah thawn a pehparmi mi pakhat hnenah a hlankhan in theihter in kan zumban lomi dinhmun pawl ah khal bawmnak a cang thei tiin a sim. Cuvek thotho in Delhi Metro le hmunram thuneitu pawl ih lamzin khamnak, lamzin thlengnak le transportation lam thawn pehparmi ca an suahmi pawl khal catbang loin zoh in thlun a ṭul thu khal theihternak an nei a si. A netabik ah Rakhine le Sagaing tel in tualsung mipi pawl bat in bom a thlak rerotu ralhrang hotu pawl cu UNOCHA ṭuanvo neitu pawl in an va ton thu thannak kan nei ding. UN milai zawnruatnak thawn pehparmi a langte sungṭuan ṭuanvo latu Indrika Ratwatte hohami UNOCHA bur cu ralhrang cozah Tamra Sang Newsaw telmi bur cu July ni 20 ni ah Naypyidaw an va tong a si. Ralhrang cun Rakhine, Sagaing tel in ram pumpi ih tualsung mipi pawl umnak hmun tam zet cu bat in vanzam thawn bom an thlak rero ruangah ram pumpi sungah a ranglam bomnak a ṭulmi tualsung mipi tan 16 luan an um tikah an va tonnak a si. Cuih tonawknak ah phuhrin harsatnak thawn pehparmi khuakhannak, linghnin ṭheh ih tundinsalnak lam le milai zawnruatnak bomnak peknak lam ṭuankhawm tlang ding thu an relkhawm tiin an sim. Cuih hleiah ralhrang lam in 2025 kum ih hrilawknak lem an tuah theimi thu le Myanmar ram dinhmun pawl khal an sim ih Lukepian tlangbawi Dr. Su Win thawn khal a hran tein an tong a si. UNOCHA dinhmun in leipar ih a tak ih tualsung mipi pawl bom an thlaknak pawl, bomnak peknak an khamnak pawl khal an thei nain harsat tongtu mipi pawl hnenah malte tal bomnak ngah thei dingin palai dinhmun in lo theih lo an tonnak a si. Cahnah par ih lungkimnak ai in leipar ah mipi pawl hnen ih bat in an donak pawl a dem deuh ke maw tiin kan zoh lai ding tiin ramkhel hliakhlaitu pakhat in a sim. Myanmar ram cu leitlun ih a besia bik milai zawnruatnak thawn pehparmi harsatnak pawl lakah a tel ih kan dungbaite ah Magway ramṭhen sungih a cangmi kah-awknak ruangah mipi tingkhat luan umnak tan in ram pumpi ih raldonak hmun ihsin a tlantu hi mipi tan thum luan an um a si tiin UNOCHA in ca an suah. Cuih hleiah ralhrang pawl cun Rakhine ramkulh sungih tualsung mipi pawl umnak hmun pawl, Sagaing ramṭhen le a dang ramṭhen ramkulh pawl ih ralkian sakhan pawl, cazirnak tlawng pawl le sizung pawl cu vanzam in bom an thlak. hriamhreipi thawn cat bang loin an kap rero thu UN le milai covo bur pawl ih cazin ah a um a si. Ralhrang in milai zawnruatnak bomnak pawl cu politic le raldonak hriamhrei vekin a hmang rero ih, raltlan mipi pawl umnak hmunah bom theinak ding lamzin pawl khal nasa zetin an kham a si, tiin ramkhel lam hliakhlaitu pawl in an sim. Ralhrang lam ihsin lungkimnak lem pawl le thu umdan pawl an sim nain leipar mipi pawl par ih nekrawknak le vanzam ih kahnak pawl khal a cang rero lai a si. Tuizing thuthang lo than dingmi cu hi hmuah in kan cawl ta hrih ding. Tha in petu duhdawtmi nan zate parah kan lungawi ngaingai.